tanggal 15 September. Stok murai batu baru datang. Nah, buat yang cari murai batu, kami tunggu di lapak kami. Hari ini hari Minggu, stok full. Yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang. Kami tunggu orderannya, bos. Buat yang dekat, kami tunggu datangannya. Halo para bos-bos kicomania dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Rencana TV. Pada video kali ini terkhusus buat para pecinta burung murai batu, karena banyak yang tanya. Untuk saat ini stok di grosir David Lovebird Sidoarjo untuk burung murai batunya full bosku, stok ratusan burung. Karena barang yang ditunggu-tunggu sudah datang. Silakan bagi teman-teman atau bos-bos kicomania yang mau order atau yang berdomisili di wilayah Jawa Timur bisa main ke rumahnya. Jika ada yang mau kirim-kirim, telepon atau WA 0856 087 15079. Buka tiap hari jam 8 pagi sampai 6 sore. Untuk GPS David Grosir Lovebird. Untuk minimal kirim-kirim ya, ini banyak yang tanya juga. Saya sampaikan pada video kali ini khusus order burung murai batu. Khusus murai batu minimal 2 ekor. Sekarang untuk daftar harganya, murai batu muda hutan jantan, murai batu ekor 19 sampai 20 cm. Harganya 750.000 bosku. Untuk murai batu ekor 14 sampai 18 cm harganya 600.000. Kemudian murai batu anakan trotol atau lepas trotol harganya 500.000. Selanjutnya murai batu ekor bondol harganya 400.000. Terakhir murai batu muda hutan betina harganya 450.000. Demikian tadi informasi yang bisa kami sampaikan, semoga bisa bermanfaat bosku. Jangan lupa like dan subscribe untuk mendukung channel yang membahas tentang perburungan ini gratis. Terima kasih. Tanggal 15 September, ready stock murai batu baru main dekat, kami tunggu datangannya. Segini ekore bos. Nah, kami tunggu datangannya baru main dekat. Buat luar kota dan pulau yang mau order, kami tunggu orderannya. Bos monggo diterima, stok full. Itu tanggal 15 September, ready stock murai batu lepas trotol. Nah, ini rata-rata ekor 14 sampai 18, 19, 20 campur. Bermain dekat langsung merapat. Buat luar kota dan luar pulau yang mau order, kami siap untuk kirim-kirim. Senin tanggal 16 September. Hari ini paketan kloter pertama kami kirim ke stasiun Gubeng Surabaya via kereta luar kota. Nah, ini yang sudah order perkutut, labet, kenari, kapas tembak, murai batu, cicak hijau, poksai. Hari ini paketan kami kirim bos. Terima kasih banyak sudah order, banyak belum order kami tunggu orderannya. Banyak sudah order kami tunggu orderan selanjutnya. Kapas tembak, murai batu trotolan, full bos paketan, siap meluncur kloter pertama. Terima kasih banyak sudah order di lapak kami, David Lovebird.